Sangat disayangkan urang umurnya 40 balum pernah sakali bamimpi lawan Nabi. Oleh sabab itu amalannya ada. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad ad-durril azhar wal yaqutil ahmar wan nuril auhar wa sirrillahil akbar. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad ad-durril azhar. Wal yaqutil ahmar wan nuril auhar wa sirrillahil akbar. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad ad-durril azhar wal yaqutil ahmar wa sirrillahil akbar. Jangan labih, jangan kurang dari 15 kali membacanya. Waktunya sudah barabah handak guring. Tanpa udu, rahat junub, guring, datang Rasulullah. Ujar guruku di dalam tulisan sidin, kada limpat saminggu akan dimimpiakan Tuhan badapat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tinggal lagi ada suara kena, "Aku Rasulullah." Pasti itu. Atau ada urang lain, suaranya kadangaran, urangnya kada kelihatan. Itu Rasulullah. Nah, kalau tidak ada suara dari beliau, tidak ada suara nang kadada urangnya madahkan sidin Rasulullah, hanya perkiraan si nang bamimpi, boleh jadi ini Rasulullah, tu ngarannya mahayal. Mahayal. Apalagi menelpon kena lawan abah, "Reng, dari siapa?" "Ulun." "Siapa ikam?" "Anak pian." "Ngaran ikam siapa?" "Si Banyah." "Di mana ikam?" "Di Peler Hari." "Ada apa, Nak?" "Ulun bamimpi. Urangnya bajubah, basurban, baselendang. Rasa-rasa ulun, urang nitu Rasulullah, rasa-rasa." Lain. Inya dasar aja, "Aku Rasulullah." Atawa ada suara, "Ini Rasulullah." Dalam mimpinya begitu. Nah, kalau Rasulullah itu memang sudah asli, dalam mimpi tadi sidin bapadah atau ada suara, nang kita perhatikan rupa beliau itu seperti siapa. Kalau seperti misalnya Muhammad Amin Al-Qutbi lah, nah itu kita yakin bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berubah rupa seperti Muhammad Amin Qutbi. Jadi tatkala badapat Muhammad Amin Qutbi, kita sudah dipadahakan di mimpi, ini Rasulullah. Cuma baalih rupa. Manyarupa. Di sini duduknya hadis Nabi, "Man shafaha aliman faka'annama shafahani." Siapa basalaman lawan urang alim, sebenarnya basalaman lawan